Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi jelang siang dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Terima kasih untuk kehadiran ibu-ibu dalam pertemuan kita hari ini. Masih ingat Bu apa materi yang kita pelajari sebelumnya? Kesakitan pada anak dan kebersihan lingkungan. Oke, kesakitan pada anak dan kebersihan lingkungan. Apa sudah diterapkan di rumah? Sebagian. Oh, sebagian. Jangan lupa untuk terus diterapkan. Oke. Hari ini kita mau membahas tentang mencegah stunting dan mendukung pemenuhan kesejahteraan bayi baru lahir dan ibu menyusui. Jadi untuk hari ini kita mau bagi kelompok. Ada 2 kelompok. Kelompok pertama di sini ada 4 orang. Dia namanya kelompok bayi baru lahir. Oke. Di sini kelompok 2, kelompok ibu menyusui. Kelompok di sini apa kebutuhannya untuk bayi baru lahir secara fisik. Terus siapa yang berikan? Kalau di keduanya kebutuhan mental atau psikisnya. Oke, silakan didiskusikan. Kalau di sini dia kebutuhan fisik dan mental ibu menyusui. Jadi apa kebutuhan fisiknya? Siapa yang kasih? Oke. Terus apa kebutuhan mentalnya untuk ibu menyusui? Bu, ya, sudah selesai. Yang perwakilan dari kelompok 1 Ibu Hania. Oke, silakan dipresentasikan, mungkin maju ke depan Bu. Ya, silakan Bu. Fisik untuk bayi yang baru lahir, yang pertama adalah ASI, kemudian inisiasi menyusui dini, kemudian pakaian, kebersihan dan imunisasi. Kebutuhan mentalnya yang memberikan Bu, siapa yang memberikan? Yang memberikan ASI ibu, kemudian inisiasi menyusui dini, yang memberikannya ibu dibantu bidan, kemudian pakaian yang memberikan ibu dan keluarga, kebersihan yang memberikan ibu dan keluarga juga, imunisasi ibu dan keluarga. Kebutuhan mental kasih sayang yang memberikan ibu, ayah dan keluarga, kemudian memberikan ASI diberikan oleh ibu. Oke, bisa ditempel Bu di sini. Oke, terima kasih untuk kelompok 1, kelompok bayi baru lahir. Kita kasih tepuk tangan dulu. Oke, kita lanjut ke kelompok 2, silakan. Fisik dan mental untuk ibu menyusui. Kebutuhan fisik yaitu makan makanan bergizi, makan sayur-sayuran, yaitu daun katuk dan kacang-kacangan. Kedua, imunisasi yang memberi suami dan orang tua. Kebutuhan mental yaitu dukungan dari suami dan keluarga, yang memberi suami dan keluarga. Oke, terima kasih Bu, bisa ditempel jawabannya. Oke, mungkin masih ada yang mau ditambahkan Bu dari kelompok 1 atau kelompok 2 terkait dengan bayi baru lahir dan ibu menyusui. Apa ada yang mau ditambahkan? Tidak Bu. Oke, sudah tidak ada. Oke, terima kasih. Apakah kebutuhan dasar ini sudah dilakukan di dalam masyarakat atau di lingkungannya ibu-ibu? Oke, sudah. Oke, jadi memang untuk kesejahteraan bayi baru lahir dan ibu menyusui itu harus terpenuhi. Jadi kalau untuk bayi baru lahir, IMD dan pemberian ASI eksklusif itu kebutuhan fisik, dan kebutuhan mentalnya itu kasih sayang. Jadi dengan memberikan kebutuhan fisik dan mental untuk ibu menyusui dan bayi baru lahir ini agar pertumbuhan anak ke depannya itu bisa bertumbuh optimal, anak bisa sehat, cerdas dan bebas dari stunting. Oke. Terima kasih Bu. Kita lanjutkan lagi. Jadi kita bahas tadi terkait dengan kebutuhan bayi baru lahir dan ibu menyusui. Yang mau kita bahas selanjutnya apa saja hambatan-hambatan yang dialami
oleh ibu menyusui dan bayi baru lahir. Kita diskusikan apa hambatan kebutuhan mental dan fisik serta saran solusi yang diberikan oleh ibu-ibu. Oke, banyak hambatan Bu ya yang dialami. Oke, dari kebutuhan fisiknya lagi. Ya. Silakan pemaparan dari kelompok 1. Apa hambatan dan solusi yang disarankan? Hambatan dari kebutuhan mental itu bapaknya sibuk kerja, akhirnya kurang kasih sayang. Solusinya sempatkan waktu untuk memberikan kasih sayang. Kedua, anggota keluarga yang merokok, solusinya tidak boleh merokok dalam rumah. Kemudian hambatan dari kebutuhan fisik, diberi susu formula. Solusi memakan makanan sayur-sayuran dan kacang-kacangan, contoh sayur katuk. Kemudian kebutuhan fisiknya hambatannya biasanya diare. Solusinya menjaga kebersihan bayi. Kemudian kebutuhan fisik hambatannya tidak lengkap imunisasinya. Solusinya rajin ke posyandu. Oke, terima kasih untuk kelompok 1. Silakan Bu hasil diskusinya. Ya, hambatan dan solusi untuk kebutuhan mental bagi ibu menyusui, yaitu kebutuhan mental, bapak sibuk kerja, solusinya sempatkan waktu untuk keluarga. Kedua, anggota keluarga merokok, solusi tidak boleh merokok di dalam rumah. Hambatan, ibu sering sakit, solusinya rajin ke posyandu. Kebutuhan fisik yaitu kurang makan makanan bergizi, solusinya harus banyak makan sayur-sayuran dan jaga kebersihan. Oke, terima kasih Bu. Usahakan Bu untuk yang kebutuhan fisik dan mental bayi baru lahir dan ibu menyusui itu dapat terpenuhi. Jadi bisa dengan memanfaatkan layanan kesehatan yang tersedia, misalnya di posyandu, di puskesmas, ada juga di PAUD, atau memanfaatkan program bantuan yang ada. Jadi kan ada tadi disebutkan kebutuhannya makanan yang bergizi, jadi bisa dimanfaatkan bantuan yang ada, misalnya bantuan PKH untuk balita, itu kita belikan makanan yang bergizi sama dengan ibu menyusui. Terus juga program bantuan pangan non tunai, silahkan memilih sesuai dengan kebutuhannya ibu-ibu masing-masing. Kita mau lihat juga bagaimana jenis dan manfaat dari kebiasaan atau tradisi menyambut ibu baru melahirkan dan bayi yang baru lahir. Oke, silahkan diskusikan. Kalau kelompok 1 biasanya apa tradisinya atau kebiasaan yang dilakukan untuk bayi yang baru lahir? Diperdengarkan suara azan bagi kami yang muslim. Oke, diperdengarkan suara azan. Apa lagi Bu? Diberikan madu Diberikan supaya madu. lendir dalam lehernya keluar. Oke, diberikan madu. Oke, terima kasih. Bayi baru lahir biasanya dikasih kopi. Dikasih kopi. Ya. Terus? Hanya agar tidak kena penyakit mata tinggi atau Oke. kejang-kejang. Oke, terima kasih Bu. Jadi ternyata untuk kebiasaan-kebiasaan ini ada kebiasaan yang sebenarnya bagus, mendukung untuk anak bisa sehat, tapi ada juga kebiasaan yang ternyata tidak baik untuk anak-anak. Kalau tadi contohnya biasanya itu bagus, bisa dilanjutkan. Tapi pemberian kopi, pemberian madu, usahakan itu tidak boleh dikasih untuk anak yang baru lahir. Karena ternyata anak yang baru lahir ini Bu, organ tubuhnya itu belum sempurna. Jadi kalau kita kasih madu, justru pencernaannya itu belum bagus. Jadi bisa jadi nanti dia alami keracunan. Sama juga seperti kopi. Kopi ini mengandung yang namanya kafein. Jadi itu tidak bagus untuk anak baru lahir. Jadi nanti bisa anaknya susah untuk tidur. Jadi untuk makanan yang sehat untuk bayi baru lahir itu adalah ASI. ASI eksklusif. Air susu ibu saja. Tidak dikasih yang lain-lain. Oke, jadi memenuhi kebutuhan bayi baru lahir dan ibu menyusui akan mendukung nanti bagaimana mencegah dan menangani yang namanya stunting. Oke, jadi diharapkan di rumah ibu-ibu melakukan apa yang sudah kita pelajari. Jadi mendukung
bagaimana pemberian ASI eksklusif, inisiasi menyusui dini, memberikan kasih sayang yang cukup untuk bayi baru lahir, mendukung juga kesehatan fisik dan mental ibu menyusui. Jadi mungkin ini bisa dipraktekkan di rumah. Untuk materi kita hari ini cukup sekian. Terima kasih atas partisipasi ibu-ibu semua dan kesabaran ibu-ibu semua menerima materi hari ini. Mungkin kita materinya selesai sampai di sini. Kalau ada pertanyaan silahkan, kalau ada. Oh, tidak ada. Oke. Untuk menutup kegiatan kita hari ini, mari kita satu dalam doa. Doa dimulai. Doa selesai.